1 to 2. Nasayaat ti panangrugi ni Joash. Ni Joash kat nagbalin nga ari idi 7 atawen na. Ken inaramid na tinalinteg ti imatang ni Jehova, kabayatan as bibiyag ni Juhaida. Ilawlawag ni Ellen White, ani Juhaida ket nagbalin a matalek, ana espirituan a mangidalan iti ubing nga ari. Babaen iti impluensya ti padi ni Joash ket nagtulnog iti bilin ti Dios ken ti Huda, ket nagkasubli ti pudno a panagdaydayaw iti maysa a panawen. Nupay kasta, paganatgat ni White at akenwar laeng a panagtulnog, ket saan naumdas no awan tinaunig a pamati iti puso. Kinunana, bayat laeng agbibiyag ni Juhaida ani Joash ket inaaramid na iti sirib. Versikulo 3, inted ni Juhaida dagiti dua nga asawa ken ni Joash. Ipalpalawag ni White ani Juhaida ket kasla ama wenno managaywan ken ni Joash, gaputa naisalaknib ken napadakkel ti ari iti sidong ti panakatripato ni Juhaida. Gaputa ubing paylaeng ni Joash, kaya nagdepende ti panangidalan ni Juhaida. Dua banag ti pagarian, pakairamanan ti panagasawa, kaya't naidalan babaen iti padi. Ti panagadda kadagiti adu nga asawa, kaya't kadawyan iti kadagiti ari, iti dayta at tiyempo. Ti espirituan nga adal ditoy, kaya't uray tinasirib a panangidalan ti sabali, ket saan ang makasupapak iti personal kay na espirituan.